Rosama ateqarpunga, maani Nuummi 1995-imi inunngorpunga. Aneqarpunga, anaanatsinni kisimiittumik peroriartorpugut aanaarput ilagalugu. Nuummi maani peroriartorlungalu inunngornikuuvunga, taava maani atuarlungalu. Nuummiittuaannarnikuuvunga efterskolernerit ukioq ataaseq eqqaassanngikkaanni. Taava erinarsorneq soqutigisarivara. Oqartarpunga erinarsorsinnaajunnaaruma inuuneeruttussaavunga. Ukiut qulit missaat qaangiupput, musikskolimi Iita aallartittussanngormat ataasiakkaarluni klassiskimik sungiusaalluni. Anaanama aperivaanga soqutigineriga, taava allatsippaanga soqutigeriarmanga. Taava taamanili Iitamut sungiusartalerpunga. Ukiorpaalunni Iitamut sungiusartarpunga. Taava 2010-mi, sunaaffa qupannavaa aallartittussanngortut, Iitama naa erinarsoriarnikuullunga aperivaanga tusarsimaneriga auditioneqartussaq, uangalu tusarnikuunagu. Taava oqarfigaara qulinut KNR-imi misilitittoqarsinnaavoq soqutigigukku. Nangaallunga, nangaallunga, nangaallunga arfininngorneq ullaanngortoq aalajangerpunga tassa misilitikkiartorniarlunga. Taava tiimerpaalunni misilitsippugut. Misilitsikkamik taava sapaatip akunneri missaat qaangiuttut SMS-isivunga akuerisaallunga ilanngussimallunga. Taava tassa taamanili qupannavaanni ilaalerpunga. Massakkullu aqutsisuuffigalugu ukiut marlunngulerpakka. Saniatigut KNR erinarsoqatigiiaani ilaavunga. Ukioq ataaseq missiliulerparput aallartikkattali. Taavalu aamma saniatigut bandimi Kiinnani erinarsortuuvunga. Ukiut marlungaanni ingerlappoq aamma erinarsortuunini tassani. Tassa erinarsorneq soqutigiuaannarnikuuara, aamma sumiluunniit erinarsorusaartuaannaavittuuvunga. Ilaanni nipangersorneqarlunga paasigaanga oqarfigineqaraangama aatsaat paasisarpara automatimik erinarsorujoorlunga. Tassa erinarsorusaartuaannaavittuuvunga. Guutiminngaanniit, Guuti aappassaanarnera. Ulluinnarni atuarfimmi ukaliusami vikariuvunga. Taassuma avataatigut ulluinnarni annerpaamik tassa erinarsornermut tunngasarput. Erinarsorneq aalluttorujussuuara. Ingammik soorlu juullip tungaanut aamma erinarsornermut tunngangaatsiarpoq. Erinarsoqatigiit saniatigut tassa bandini Kiinnani ilaavunga. Ukiut marluk missaat qaangiupput tivuulertoqartoq, kortopalsila taanna tivuuleqqaarmata, ikiuullunga bandit nalusakka appisimaartut tulleerujoorpakka. Sunaaffa qaammatialunnguit qaangiuppat ilannguffigissallugit. Facebookimi kammalaatima arlaat tulleertussarsiortut bandiminni misiliisussarsiortut aperimmannga, nuannerunartillugu kommentareerpunga, aperimmannga misileerusunnersunga akuersivunga. Taava taamani ilannguppunga kingusinnerusukkullu, tulleertooqaariarlunga kingusinnerusukkut erinarsortunngorpunga. Imatut nuimaavallaanngilagut kisianni soorlu arlaleriarluta nalliuttorsiortunik appisimaartarpugut. Qanittumi aamma Tivolimi appisimaarpugut maani Nuummi. Sorlaat suleqatiginikuuarput aamma. Musikvideoliornikuuvugut. Sorlaat pisiarinikuusaanik. Taanna sorlaat Facebookiani takuneqarsinnaavoq. Una ingerlatiinnartartarsi ima. Nuualuun qanoq. Seqina, seqineq, taamaassortarsi. Seqineq, tutarsi. Tassa aallaqqaammut sungiusimaqqaarpara erinarsoqatigiinni Qupannavaani, Qupannavaani aallartinnikooriarama. Siornatigut erinarsoqatigiinni ilaannikuunngilanga taamani Qupannavaa aallartimmata. Taava erinat assigiinngitsut pingasuusarnikuupput. Erinaanut atuisut tulliortut qatitoortullu. Taava kisianni arnaannaallutik, arnat inuusuttut. Taava aatsaat ukioq kingulleq Peeri aperimmanga ilanngukkusunnersunga KNR erinarsoqatigiinut akuersinikuuvunga. Per Rosing. Ja, Per Rosing. Aamma nuannarisorujussuuara. Aamma qanoq, assigiinngissuteqarput, nassuiaruminaassinnaavoq kisianni assigiinngissuteqarput. Tamaasa nuannarivakka. Ilikkajasuararsuuvunga. Tusaaginnarlugu soorluluunniit ilaanni nalinginnaasumik qataanneertuusarpunga. Ilaanni tulliit ikiuupallassinnaasarpakka, tulleeqatigipallaarlunga sungiussisipallaralugu taava qataanernut uteqqillunga. Aamma taanna Qupannavaani aqutsisuuninni aamma taanna atortorujussuusarpara. Qataanneertut ikioriarlugit tulleertut tammarpata tulliinnut pulapallariarlunga ikioriarlugit uteqqillunga. Ilaanni oqartarpunga avissinnaasassagaluarama erinara ilanngullugu. Imatut eqqarsaatiginikuunngilara suminngaanniit piginerlugu. Kisianni arlallit oqartarput ilalisaravit, aataqqiga meeraavit silattorpugullu tusaallugu raatiumut Lars-Erik Svendsen. Silattorpugullu tusaallugu erinarsorpalaarneq, nalliuttunik erinarsoqattaarneq atugaasorujussuusarpugut uatsinni. Mikinitsinni aniga aamma guitarertarpoq. Guitarilerpoq kisianni sanianiillunga. Imaasiallaannaq taallioriataartarpoq, imaasiallaannaq tulliilerukku. Naluara immaqa tamakkutoorlugu inunnguuseriinnarpara. Aasakkut ingammik soorlu høretelefonilerlunga pisorujoorsinnaasarpunga. Sissaa atortorujussuuara sissiugaq. Amerlasuutigut nikallungaqqajaatillunga ingammik aasakkut. Høretelefonilerlunga avatangiiseerpuugorlugu erinarsorujoorsinnaasarpunga nippaallugu. Avatangiisit eqqarsaatigiunnaarlugit. Oqartarpunga terapeerivoq, det er ren terapi. Sumiluunniit ingammik pinngortitami qaqqamulluunniit majualaarluni erinarsorujoorluni. Taanna eqqississaatitut atortorujussuusarpara aliasukujutsillunga, erinarsorsimatillunga iluallattorujussuusarpunga. Sumiluunniit aamma soorlu efterskolerama aamma atortorujussuuara. Efterskolemi ilinniartitsisukkut oqartarpoq erinarsorpalaamik tusaagaanni ruusaasimassaaq allaanavianngilaq. Erinarsorneq atortorujorujussuuara sumiluunniit. Suligaluaruma, angerlarsimagaluaruma, pisukkaluaruma, niuerniaruma sumiluunniit erinarsorsinnaasarpunga. Qanorsuarluunniit nilliasimatigaluaruma iggiarlukkaluaruma erinara anisisinnaasarpara. Uannut iluaqutaasangaarmat. Tassa mikisuaraanerini marluutillugit immaqa uanga aamma anginerpaamik erinarsornermik sunnipajaarsimassavakka. Mikisuaraanerani innarluta tukkugaangamik uannittutillunga alanngaagassillugu ilinniartillugit ingammik juullisiutinik. Meerarsiutinillu assigiinngitsunik alanngaarisaqattaarlutik erinarsoqattaalertarput. Una aamma erinarsortuaannarami. Angerlarluni iseraanni nipaqanngitsoq kisianni uffarfimmi appisimaarpaluttumik tassa naluneq ajorparput Rosa uffartoq. Eqqissiivilluni. Avatangiisinut tamaat puigorlugu. Inuugunik erinarsuataaginnaavissoq. Mikisunnguunerminiilli. Tassa silatangiaagaangamik aninilu. Taava imaakkami ila meerarpassuit eqqatsinni silatangiaagaangamik atortaramik taanna imaat. Niisimaannguaq iserit. Taava immaqa qatsussimallugu igalaat ikersisimasut tusaaleriarpakka taakkua aasiit qatanngutigiit akerliorpaluttut. Taama silatangiaasoqarneq ajorpoq. Nippaatiivillugu illunnguaqarpoq appippallakkamik. Meeraqatitillu tamaasa sunnerlugit. Taamaammat tusarnerput. Aamma tupiginngilara erinarsortuaannarsinnaammat. Anaanannguat aamma taamaattuunikuugami. Meeraalluni aamma erinarsuataartuaannartuugami. Tassa qitornamik aamma taanna tunniussimassavaat. Sequnngerlusi malugalugu. Malugalugu aamma apeqqutaasartorujussuuvoq. Imaat. Juullimi siullermi soorlu aamma sungiu. Erinarsuut assigiinngitsorujussuupput, assigiinngitsorujussuusinnaasoq. Naasarput, apeqqutaakannernerulluni immaqa piffimmi qanoq innersunga. Imatut aalajangersimasunga genremi aalajangersimaqqissaartumik ima nuannareqqissaagaqanngilanga, assigiinngitsorujussuupput. Soorlu piffeqarsinnaasarpunga klassiskinut uteqattaarisorujussuullunga. Kisianni annerpaamik tusarnaartakkakka soorlu kalaallisuuinerupput. Imatut tuluttut ataasiakkaannguit nuannarisinnaasarpakka. Ja, tusartarpunga allamiut oqaasiit erinarsuutinik, kisianni imatut nuannarilertigineq ajorpakka ullut tamaasa utertuagassatut. Amerlanerpaajusoq kalaallisoortut taamatut uteqattaartakkakka. Taava apeqqutaasartorujussuuvoq, piffeqartarpunga soorlu friskinik tusarnaaginnaavissinnaallunga. Nikallungakujukkuma nikallungakujuttut. Festissaguma aallaamasut nikerartorujussuusarput. Ataasiakkaannguit tarrarsorfigisarpakka soorlu peqarpunga erinarsuutit aalajangersimasut soorlu qangali tusartarsimasakka imatut isumaqarpallaarnikuunngitsut, qanoq isumaqartippallaarnikuunngisakka, qanoq inersimajartorninni aqqusaakkakka aallaavigalugu tarrarsorfigisinnaasat. Soorlu nipilersuut ataasiffaarik imatut isumaqartinnikuunngisara, tusaallattaasarnikuuara ingiorsinnaasarpara. Taava anaanaarutereernerma kingorna assut isumaqarujussualernikoq tarrarsorfigerujussuarlugu. Tusaanerilluni tamaat upissinnaasarlugu massakkut. Taava allamik aamma erinarsuummik nuannarisaqarpunga nikallungavissortillunga allaanngilaq uannut sanaaq tarrarsorfigisangaarakku. Eqqaasitseqqisartoq, eqqaasitseqqittartoq sapinngitsunga nikallungaffinni imminut upperinngiffinni upperilersitsisinnaasoq. Nipilersuut isumaqartorujussuusarput uannut. Takorloortarpara ilaanni nipilersorneq silarsuarmi arlaatigut ilinniagaqarsinnaaneq. Taanna sinnattorisarpara. Aamma sinnattumik ilagisarpaat tuneerneq. Arlaatigut periarfissamik tunineqaruma. Sisamaasartut imaluunniit pattattulerlunga. Tuneerneq aamma siunissami angorusuppara. Oqanngikkaluarlunga qaqugorpiaq kisianni. Inuunerma ilaanni angorusuppara. Aamma CD-liorneq soorlu eqqaallatsiareeriit bandinik pilersaaruteqarpugut. Aamma kisimiillunga aamma angusaqarusussinnaavunga. Immaqa inuusut akornanni soorlu erinarsoqatigiinneq soqutiginnittut. Soorlu immaqa ukioqatipajaakka takussaarpiannginneri. Ilaanni amigaatigisarpara peqatipajaannik. Aallussivissorusuttunik. Soorlu teknikkia qanoq ittuunera ilikkarusussinnaagaa, ilisimasallit tamatuma tassunga tunngasunik. Ingerlaqatissanik amigaateqartutut ilaanni misigisarpunga. Taava takkuttoq, periarfissat takkuttoq akorusuttuaannarpakka. Ineriartuutigisinnaasakka. Uanga soorlu eqqaamasanni meeraaninni erinarsorneq, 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 taamatut uanga soorlu peroriartorpunga. Taava immaqa peqatikka techno spillerneq, aamma soorlu aneertorujussuunikuuvunga. Taava soorlu immaqa ullutsinni teknologiimik tiguagaanni tassunga immaqa saatinneqarsinnaavoq. Immaqa aamma apeqqutaangaatsiarpoq qanoq peroriartorsimaneq. Perorsaariaaseq. Immaqa killiliisinnaassusermi teknologi iperalaarlugu nammineq aallussinnaasanik nammineq atortoqanngikkaluarlutik ujaarlerit soorlu assigiinngitsunik. Nassaarsiorsinnaaneq. Erinarsorneq pinngitsoorsinnaanngilara uannut nukissamik tunisisarmat. Erinarsunngilersimatillunga nikallungalertarpunga qasoqqajaaneq, isumalunneq. Erinarsooriarsimatilluni pissatsisimaarneq, oqilisimaneq. Ilaannilu aniguisutut misigineq. eqqarsaatinik oqimaatsunik iperaaneq, suna tamanna iluaqutigisarpara. Erinarsoqatigiinneq ilaqutariiffissaq ilertarneq. Sungiusarnermik pimoorussineq, akornatigut perujunnerit, illaqattaarnerit, ikioqatigiinnerit, arlaannik malugisaqarsinnaagaanni aliasuttoq, kaammattoqatigiinnerit, ilaqutariissuartut pilertarpugut. Erinarsuup naggasiutissara, immaqa ukiut marluk missaat qaangiupput atuariartortillunga, qaratsani kaaverusaalerpoq taallannguaq. Taamani You Raise Me Up sungiusarlugu, tusaallatsiarnikuuara imatut sungiusarnikuunngilara annertunerusumik kisianni aallutillatsiarnikuuarput. Taava erinaa tusaqqoorlugu taalla nammineerluni takkuppoq. Anaanani tunngassaaq. Anaanaga qimanngisaannangajartuugatta peqqikkallarnerani. Taava eqqarsaatigeqqinngilara. Napparsimalereersoq sulillunga, suli paasinatigut ajorunnaarsinnaajunnaarsimasoq. Sulillunga taallaat takkuteriataapiloorpoq allappara. Taava paasigatsigu tassa ajorunnaarsinnaajunnaartoq nappaassuarmik eqqugaalluni aalajangerpunga peerutsinnagu angumerissavaa inuttaata. Taava nalunngisakka ikiortigillugu immiunnikuuara inuttaanullu tusaatillugu. Tapersersortimmi annerpartarivaa anaanaga. Inuunermi aqqutissat amerlangaartut.